Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑри вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсене Мордва тӑрӑхӗнчи усрав вӑрманӗнче пушара сӳнтерме пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Кӳршӗ региона пушарпа кӗрешекенсем ҫурла уйӑхӗн улттӑмӗшӗнчех ҫитнӗ. Мордва Республикинчи ҫӑлавҫӑсене пулӑшма Чӑваш Енрен 80 ҫын тата 13 техника килнӗ. Усрав вӑрманӗнчи пушара сӳнтерме пирӗннисемпе пӗрлех Тутар, Мари, Удмурт Республикинчи тата Чулхула облаҫӗнчи пушарпа кӗрешекенсем хутшӑннӑ. Ҫулӑмпа виҫӗ эрне ытла сӳнтернӗ. Вӑл 4000 гектар лаптӑкра алхаснӑ. В первую же ночь, как мы прибыли, была поставлена задача. Эпир ҫитсенех пире тӗллев лартрӗҫ. Ҫунман вӑрмана ҫулӑмран сыхламалла. Ир еннелле пӗр лаптӑкра эпир ҫулӑма ҫӗнтертӗмӗр. Пушар заповедникра пулнӑ май йывӑрлӑхсем сахал мар пулчӗҫ. Пӗрремӗшӗ 2010-мӗш ҫулхи пушарӑн ҫунса пӗтмен вут-шанкӑ, тӗмсем. Вӗсем типнипе тата хӑрнипе кӑвартан самантра вут хыпса илетчӗ. Ҫулӑм хӑвӑрт сарӑлнипе пушар сӳнтермелли техника тарса та ӗлкӗрейместчӗ. Иккӗмӗшӗ вӑл – шӑрӑх. Сывлӑш температури 37 градус тата ҫулӑм ҫунать. Ура айӗнче вара хӗрнӗ хӑйӑр, утма та май ҫук. Виҫҫӗмӗшӗ вӑл – тӗтӗм, сывлама та йывӑр, куҫсем шывланатчӗҫ. Ҫапах та йывӑрлӑхсене эпир ҫӗнтерме пултартӑмӑр.